Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runas Red Cinnamon nisqata. Paykuna takiwasun saphinmanta orqhoy nisqata chayta uyarikusun, qhawarikusun imarayku. Kay qhelqasqa IA Chaski 1801 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj, qhawarinapaj. Noqa kunallanraj qhawarisaj, uyarisaj, ichapis qankuna rejsinkichisña. Chayman jina chaskis churarimuychis churana chaskisman tukuy yachasqaykichista, chayman jina pichus tinkonqa kay videon ñawriytawan chay chaskis yachanqanku maymantachus kay takiy runas, ¿sí? Chayman jina astawan mask'aranqanku takiyninta. Chayraykusqankunata mañarisaykichis chimparimunaykichista, k'askamunaykichista, qhepakunaykichista kay canalpi. Kunan p'unchay uyarikuspa ichapis waqasun, ichapis kusikusun, ichapis t'ukurisun, mana yachanchikchu. Chayman jina qhawarikuna kunan p'unchay kay takiy runasta. Kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo, no sé si es grupo, artista, no lo sé, pero el nombre es Red Cinnamon. Ellos nos van a interpretar desarraigo. En quechua, saphinmanta orqhoy. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor IAChaski 1801. Veremos de qué se trata, quizás ustedes ya conocen, pero yo es la primera vez que voy a escuchar y ver una de sus canciones de este artista o de este grupo, no lo sé, pero escucharé. No sé si nos vamos a alegrar, no sé si nos vamos a poner a pensar, no lo sé. Lo importante es escuchar y disfrutar de la música. Al mismo tiempo, si ustedes conocen a este grupo, pues comenten todo lo que sepan y dejen en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. De esa forma buscarán un poquito más canciones de Red Cinnamon. Como siempre, lo que yo piense y sienta, comentaré y ustedes también al mismo tiempo que yo reaccionan, comenten, no se queden ahí calladitos. Lo que ustedes piensen, comenten. Qankunapis llajtamasi uyarispa qhawarispa imachus kay umaykichis t'ukurinkichis imachus kanqa kay sonqoykichispi chayta qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Veremos de qué se trata. El chasqui dice. Un videoclip. Algo nos quiere decir con esas imágenes, ¿no? ¿Ustedes qué piensan? Imatachus niwayman nawanchis kay rikuchimushawanchis chaywan qhawarina chayman hina nimusaykichis. En estos momentos necesito en qué creer. Dentro de estos tiempos no sé qué va a suceder. En estos momentos yo veo perder todos sus intentos de cambiar. ¿Qué puedo decir de desarraigo? Es arrancar, extraer. ¿Qué es lo que nos querrán arrancar a las personas, los que mandan? Porque ahora mismo en muchos países hay crisis, pero la gente está confundida. ¿Por qué creen que está tan confundida? Porque nos se han extraído nuestros valores, nuestros pensamientos, la libre expresión, el criterio propio y tantas otras cosas que puedo mencionar. Pero seguiremos escuchando y según a eso yo me apuntaré lo que piense aquí en mi cuadernito para que luego les diga lo que realmente pienso de la canción. Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de ustedes. Y así también sigan sugiriendo a sus artistas como lo ha hecho Ia Chasqui 1801. Qankuna llaqtamasis imata ninkichis kay takiymanta. Desarraigo nin, eh? Saphinmanta orqhoy. Saphinchismanta imata orqhonkuman runas maypichus gobiernopi kashanku, maypichus kanku atiyniyuq noqanchis sarway munanchis, paykuna imata orqhowanchis noqanchismanta. Noqanchismanta orqhon kay ukhunchismantaqa yachayninchista, t'ukuyninchista, imatachus munasqanchista chayta orqhowanchis paykuna imatachus munanku chayta sat'iwanchis kay umanchispi. Tukuy ima yachayta, sumaq yachayta orqhowanchis, chayraykus noqanchis kay pachapi pantasanchis anchata. Mana pantanapajqa ichapis noqanchis astawan t'ukurina, astawan rimarina noqanchis kamalla yachananchispaj imapichus pantasanchis chayta. Kunan uyarinallapuni chayman jina noqa kay saqaypi qhelqarikusaj chayman jinataj t'ukusqay nisqaykichis. Jinallatataj qankuna mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi kay chhika takiykunas karisan tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarikunaykichispaj qhawarikunaykichispa chayman jina ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis imaynatachus kay Ia Chasqui 1801 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj jina mañamuychis noqa apamunaypaj uyarikunanchispaj kunan uyarinallapuni eh? Pequeños momentos donde veo la luz brillar, porque no los veo, yo no sé. Si no puedo y no quiero pensar así, si no quiero y no debo ser así, si no puedo y no quiero, si no puedo y no debo, si no puedo y no intento yo verte ir. Con lo poco que veo, yo pienso muchas cosas, no sé ustedes. Ahí, ¿qué están haciendo? Si ustedes ven, está conectado a unos ordenadores. Pueden estar extrayendo toda su cultura, toda su sabiduría ancestral, toda la herencia que nos han dejado nuestros ancestros, toda la historia de nuestro país, en sí todo lo que a una persona define y da su identidad propia. Y al mismo tiempo pertenece y a una sociedad o a un país o a un pueblo esa persona. Lamentablemente en este vídeo les da a elegir, pero ella no puede decidir, por eso no puedo ni debo, no sé cómo, dice la canción. Le dan a elegir una pastilla roja, una pastilla, no sé si era azul, media blanquecina, pero le dan a elegir, pero ella no puede. Y muchos de nosotros en la actualidad no podemos. ¿Por qué? Porque estamos tan confundidos. Es como decir, ni sabemos ni lo que queremos, pero seguimos como ovejas a personas que realmente quieren y saben lo que quieren y nos dicen que eso es lo que nosotros queremos y eligen por nosotros. Lamentablemente es lo que está pasando. ¿Qué es lo que debemos hacer? Empezar a estudiar nuestra historia, pero la historia de verdad, no la historia que ellos nos cuentan y la historia que quieren hacernos creer que pasó. La historia está escrita. Si ustedes lo buscan, lo descubren. Si ustedes se quieren desarraigar de su cultura, de todos sus valores, principios, estaremos perdidos. Y siempre nos darán lo que ellos quieren para que sigamos como zombies, digo yo. No sé ustedes si piensan lo mismo, así es que comenten. Qankunapis llajtamasis uyarishawankichis. Kay warmi wasanpi sat'isqa kashan. Chay ordenadoreswan conectasqa churasqa chayman umanmanta ichapis pichashanku tukuy yachayninta imaynatachus yachacherqa maman, tatan, ñawpa runas imaynatachus maqanakorqa noqanchisrayku chayta tukuy ima qhechushan pichashanku orqhoshanku umanmanta. Imana imatachus paykuna munanku chaytataj sat'ishanku payman. Paytaj nin mana atinichu imata ruwayman manoqa atisajchu nin. Pay makinpi jaywan chijllay mayqen munanki nincha pukatachu o saqatachu munanki mana saqachu ankastachu munanki nispa. Ma atejtinrí ujqa payrayku chijllan siminmantaj sat'irpan. Kikillantataj kay pachapi ruwashanku. Kaypichus atiyniyoj kanku paykunaqa tukuy ima ruwanku, tukuy ima sat'iwanchis umanchispi, manataj noqanchejchu yachanchej, manataj yachanchejchu imatachus munanchej chayta. Paykuna noqanchisrayku chijllanku. Mana chijllankuchu noqanchisrayku, paykuna chijllanku imatachus munanku chayta chijllanku, chantá noqanchista niwanchis qankuna chijllankichis nispa. Noqanchista mana yuyarinchejchu, ni mana yuyanchejchu mayk'ajchus chijllarqanchej chayta. Chay mana kananpajqa noqanchis watejmanta mask'arina tiyan yachayta. Imachus karqa suyunchispi unay, mashkha runachus wañorqa, mashkha runachus wayk'anakuspa wañorqa noqanchisrayku kacharisqas jina kawsanapaj, qhasi kawsay kananpaj, mana maqanakunapaj. Wañorqanku runas noqanchisrayku. Noqanchistaj upa jina, oveja jina, mana ñojtuyoj jina qhatinchis runasta. Noqanchista niwanchis, ay noqa qankunarayku maqanakusqayku qankunata mana yanapa yanapawankichischu ni qankuna ari ay yanipasayki nispa qhepanta purinkichis nitaj yachankichischu ima imaraykuchus pay purisan chay o chay runa purisan mana yachankichischu. Chayraykus noqa niykichisman, mask'aychis yachayta, ama qhepakuychischu. Chayllani riman, chantapis ima suyumantachus qhawamushawankichis, ima llajtamantachus qhawamushawankichis, nimuychis á. Chantapis takiy runas mañamuychis llajtaykichisman, chayman jina qhawarikusun. Gente, como siempre, decirles de qué parte de este mundo me están viendo, comenten. Por lo menos digan desde aquí. Ah, yo digo, ah, qué bien que me esté viendo una persona por lo menos de ese país, ¿no? Me haría feliz realmente. Bueno, seguiremos escuchando. Pequeños contentos que hay que complacer. Porque no recuerdo, yo no sé. Si no puedo y no quiero pensar así. Si no quiero y no debo ser así. Si no puedo y no quiero. Si no puedo y no debo. Si no puedo y no intento yo seguir aquí. ¿Cuántos de ustedes no quieren intentar cambiar su vida, su familia, la sociedad y su país? Si no puedo y no quiero pensar así. Si no puedo y no debo verte ahí. Madre mía, total desarraigo, ¿eh? Le dejaron en blanco. Manimayuq saqerpanku umanpi ch'usaqta, chayman ripuy nin. Ma chayta munanchischu chayqa noqanchisqa tantakunanchis tiyan. Imarayku? Noqanchis chinkachishanchis yachayninchista yawarayllunchispá llajtanchismanta chantá suyunchismanta. Imarayku? Manataj yachanchischu chantá maymanchus chayananchista. Chayraykus mana yachanchischu lloq'echus, pañachus, khuskapichus kanchis, mana yachanchischu. Chayrayku sapa kuti runaqa T'akanaqakushanku, manaña wawqe hinaschu purinku. Chayraykustaj noqanchis atipawanchis chay chhika millay runas atiyniyoj paykuna tantakunku noqanchistataj maqachiwanchis, chejnichikuwanchis. Noqanchis kamalla chejnikunchis. Mana chay kananpajqa mana atipanankupaj paykunaqa noqanchis tantakunanchis tiyan. Chayraykus chantapis niykichisman qankunata qhawarinaykichista kay videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispaqomuychis, qhelqarimuychis, chaskikamuychis, chaskitataj jina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman jina yanapawankichis. Chantapis astawan yanapay munankichis chay k'aytuta jina PayPalman saqersani. Munasqaykichis churamuychis. Chantapis kay takiy runaspa canalninmanta k'aytuta jina saqellasajtaj qankuna ririychis, qhawarimuychis, qankunaman qhelqakuy munankichis chay qhelqakuychis. Kunan kay kamalla waj videopi tinkusun allin pachi. Gente, ¿qué les puedo decir? Esta es la pérdida de nuestra cultura, la falta de pertenecer a una sociedad, a un pueblo, a un país, porque estamos perdiendo, nos estamos desarraigando de todo lo que nos pertenece. Una vez que nos desarraigamos, ya no nos interesa, lo que nos interesa solamente es esto, como a muchos que quieren pisotear a los que están luchando todavía por sus derechos, por pertenecer a una cultura, por pertenecer a un país. ¿Ellos qué hacen? A nosotros, como ya les he dicho, nos hacen pelear, nos hacen odiar entre nosotros mismos, nos odiamos. Pero ellos no, ellos no se pelean, ellos fingen estar peleados, ellos fingen todo, pero luego se reúnen para seguir planificando lo que les está funcionando. Espero que ustedes no se desarraiguen de su cultura, de su costumbre, de la sabiduría ancestral, porque todo eso está aquí en nuestra sangre, está aquí otra cosa que nosotros estamos perdiendo. Si eso vamos a perder, pues vamos a ir cada vez dividiéndonos en grupitos y en grupitos y lamentablemente cada grupito va a pensar diferente y nunca vamos a poder engranar como hermanos, como latinos, como lo que sea. Jamás vamos a poder. Bueno, espero que les haya gustado la reacción y pedirles que vayan viendo el video de principio a fin, comenten, den un me gusta, compartan, dejen sus mensajitos. Así también voy a dejar el link de Red Cinnamon para que ustedes visiten ese canal, ya depende de ustedes, pues suscribirse, porque antes les pedía que se suscriban, porque eso es lo que yo hago, suscribir, comentar, dar me gusta y compartir en mis redes sociales. Espero que lo hagan. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.